Romans 12:12. In Spanish version, Romanos 12:12. Gozosos en la esperanza, sufridos en la tribulación, constantes en la oración. Romanos 12:12. And in Tokpisin version or in Papua New Guinea language, Rom 12:12. Wokim amamas through insight long hope. Son up strong, long time belong big pela heavy. Stop yet ready want to, long prayer. Rom 12:12. Gracias a Diyos. Talk thank you, ego long God. Thanks be to God. Today, Romans 12:12 in King James Version. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant in prayer. Romans 12:12. And in Tagalog Version, Roma 12:12. Mga galak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatyagain sa pananalangin. Roma 12:12. Salamat po sa Diyos.